Tapuji Tuhata, mari demahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goari anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goari todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonod dohatani Tuhan Yesus, martua maaka na mauas male mida hatigoran, ay pabusurod do nasida, martua maaka na yastodi, ay idaw nasida do debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, nasokal jalan abonar, Dialohodo nagijang maroha jala di pati bohodo aka nasare maroha. Alani ihu bangido hami tuho. Sairamoti hami asa unang jukat hami. Unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite todim. Asa uduk serep tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji Tuhan tah marede hita. Pati ni debata di mingguta sadarion ima sian patik pasiahon dohot lapatanna. Patik pasiahon unang hoolo makatidakon hata nasatutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatan ni poddo ikut dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo manggap-gapi donga jolma manang majehehon, manang pahata-hatahon, pauruhon sakap nasida, ikon niapina dodongan jolma anggoso takas dope binoto salana, holan uhum na dinggan ido pabuah-buahon songanima sahatna. Atong rak mangidogo gumahita tu ada upani debata lau mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Tapuji Tuhan tah mari dihita. Tatopo timbadosa tanagodang itu ado pani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang,
Hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asima roham dihami akka na mangersak dosa nami. Say sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiay. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asahot rohanami marhapor siyaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portivion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelian na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Para siroha jalan pardengkan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asi ni rohani amana mida akka anakna. Asi ni rohani Jehovah diaka na makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhan, mari dihita. Hatani debata turupek epistel di mingguta sadarion ima sian panurirang Amos biddu 5 mamuka sian ayat 24 sahat rodi ayat 27 marsikat sorin mahita. Jadi margiling-giling ma songon aik uhumi jala hati goran songon sunge naso olo marsik. Atong usungon muna ma udung-udung ni raja muna, rodi ojahan ni gana-ganaan muna, tole bitang ni debata muna, akka nabinahen muna dihamu. Songoni masahat na, martua do halak na tumangihon hata ni debata, jalan na peopsa. Amin. Tapuji Tuhan, mari dihita. Sing
taha tidak ko maha porsiao tay, songon na hina tidak ko ni dong atas saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya todi berbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama te tarpajal do ibana dihau pinor silang, na tua tubano toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopanila Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sosogot dangi halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabigima titing namasa di mingguta sadario. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluut na. Tapayut-yut ma tikting na maragam di Minggu tanggal 23 Agustus 2026. Sada gowarni Minggu. Gowarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluduahon dung Trinitatis lapatanna hasi tolu sadaun ni debata. Topik Minggu togu marsitiopan tu hati goran. Dua kelompok kor tu Minggu tanggal 30 Agustus 2026 di pukul 7:30 WIB ina Kamis gabungan nama. Di pukul 10 WIB ina Hanna ina Esther NHKBP. Di pukul 10:07 WIB ina Deborah RHKBP. Tolu hari tahun tu Minggu tanggal 30 Agustus 2026 sian sektor Sion. Di pukul 7:30 WIB keluarga Hasiregar Boru Tidaun. Di pukul 10 WIB keluarga T Luban Gaul Boru Purba. Di pukul 10:07 WIB Rizky Lehet Lumban Gaul dan Meir Jesualdo Sidauruk. Opat ibadah Minggu pukul 7:30 WIB di tanggal 30 Agustus 2026 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. 5. Amplop Pesta Tahun Transformasi Dohot Pesta Gotilon. Di Minggu Tasadarion di ibadah Minggu keluarga patu pauta do papung amplop Pesta Tahun Transformasi Dohot Pesta Gotilon. Tapasa may sian ias dohot las nirohata. Onom ibadah Minggu keluarga. Hobar tu program tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga tahun 2026. Tapatu pada Minggu keluarga di Minggu Napaopaton Ganup bulan 1 bulan November 2026. Domutusi di Minggu Sadarion tapatu pama ibadah Minggu keluargai marhite narap hudul sada-sada keluarga natoras dot yanakon madohoti permingguon usosoy hami ma tuhita sauria asa taarahon ma akka yanakota madohoti perminggoni jala di ibadah keluargai dang di patupa kor pitu dak dana nasorang
di basa-basa tuata dosa dadak danak boru, di keluarga Nyamata Fidel Castro perlindungan Sitorus Pane, inang Rohmani Boru, Evelina Simarmata, Nadia hari Rabu tanggal 22 Juli 2026. Sian sektor Filipi, ipas dodak danaki, suang songoni nang natorasna. Walu, Van Wolk, HKBP Distrik 28 Debos Cup. Di hari Selasa tanggal 25 Agustus 2026 di Patupado Van Wolk, Manangna Jalan Santai di Stadion Pakansari Cibinong. Acara dimulai pukul 6 WIB. Tuak ruas naung mendaftar asaroma madohoti ulauni outfit menggunakan pakaian olahraga dohot mabuan tumbler manang tempat air minum. Sia, pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 25 Agustus 2026. Sektor Korintus di keluarga R. Tarihoran Boru Simajuntak. Sektor Judea di keluarga M. Dabariba Boru Hutahayan. Di sektor Kanaan di keluarga Nyonya ST Tobing Boru Simajuntak. Di sektor Efesus keluarga D. Siregar Boru Siaturi. Di sektor Filipi keluarga BK Sibolon Boru Sinaga. Di sektor Philadelphia keluarga Nyonya Tabba Boru Tagaol. Di hari Rabu tanggal 26 Agustus 2026 di sektor Sion, keluarga R. Simangunsong Boru Pasaribu. Di sektor Betania, keluarga Emanik Boru Marpaung. Di sektor Roma, keluarga S. Simanungkalit Boru Bintang. Di sektor Nazaret, di keluarga Hasimajuntak Boru Pangaribuan. Di sektor Kolose, keluarga W. Simbolon Boru Purba. Di sektor Bethlehem, keluarga Sitohang Boru Pangaribuan. Di hari Jumat tanggal 20 Agustus 2026, sektor Galatia, keluarga Juan Mikael Afnida Boru Simanungkalit. Alamat Boy Matabereng di Warta Jemaata. 10. PA Gabungan Seksi AMA. Di hari Jumat tanggal 20 Agustus 2026 di Patupado PA Gabungan Seksi AMA maringanan di Gedung Serbaguna lantai 1 mulai pukul 10 sia 30 WIB. Husosoi hamima tusude pungwan kor dohot aka amasian ganub sektor asaro madohoti PAI. 10 sada sekolah minggu ceria. Di hari Minggu sadarion tanggal 27 Agustus 2026 di Patupado ibadah dohot kegiatan sekolah minggu ceria di Huriata. Domutusi holan sahalido di Patupa permingguan sekolah minggu masuk pukul 7.30. 12 pendaftaran parguru malua katehisasi sidi. Husungguli hamima tuaka nanaeng madohoti perguruan maka tidak kon haporsionna katehisasi sidi reguler tahun 2026-2027 ia pendaftaran ditutup hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2026. Domutusi tuaka yanakota nanaing madohoti perguruan katehisasi sidi asa didaftar homa tusituana di sektor nabe marhite namangisi formulir pendaftaran laos dilampir homa fotokopi surat tardidi. 10 tolu pertemuan parguru malua natoras dohot tim mangajari di hari Minggu tanggal 30 Agustus 2026 pukul 10.02 WIB dung sipul permingguan harian di Patupado pertemuan di Patupado pertemuan ni perguru malua rap dohot natoras dohot tim pangajari.
Kusungguli hamima tusude akayanakon nami. Rab dohot natoras nanaing madohoti perguruan maka tidak kon hapur seaon. Sidi angkatan 2026-2027 asaretama madohoti pertemuan ini. Saplopat. Penjelasan memakai kiris. Kupangido hamima tuhita saluhutna ruas ni huria. Na pasahatot peleata marhite kiris manang transfer pelean. Asa tasuraton maguarta domu tuha perluan pencatatan administrasi keuangan. Aka naso manuraton guarna hutik tiko kami ma berdasarkan data na adong sian bang. 15 Sakramen Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 30 Agustus 2026 nanaing ron di Patupado Sakramen Padidion Nabadia tuaka natoras nanaing mabuan yanakon na terdidi. Di daftar homa tusit tua sektor nabe marhite na mangisi formulir pendaftaran Padidion Nabadia. Laos husungguli hamima tuakkan atoras ni yanakon nanaing terdidi asa Roma madohoti katehisasi baptis marguru terdidi di hari Jumat tanggal 20 Agustus 2026 pukul 15 maringanan di gereja lantai 2. Saplonom apresiasi siswi berprestasi di hari Minggu tanggal 6 September 2026. Patu paun ni huriata do pemberian apresiasi siswa berprestasi tuaka nakon ni huriata. Aka ketentuan manang syarat penerima dana apresiasi boi ma tabereng di warta jemaata. 17 torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 10 Agustus 2026 godang na 770 siahalak. Saplalu ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 52 halak, ulang tahun pernikahan onom keluarga, padita dohot perhala doa KBP Cimanggis, pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan, periode tanggal 24, 1 tanggal 30 Agustus 2026. Hatani dewata napasikopol las niroha muna, tersurat di pesalmen biddu 20 ayat onom, tongon tahe, linggan basa dohot asiniroha mangihut-ihut au, salelengau mangolu, jaladung mula kau, masuhakku ma bagas ni Jahoba saleleng-leleng na. Sapulusia pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon, walu kepala keluarga. Godang na 2.300.000 rupiah. 20 pelean bulanan manang pelean tahunan. Torop na pasahaton pelean bulanan manang pelean tahunan di bagasan mingguon godang na 7 kepala keluarga. Godang na 1.950.000 rupiah. 20 sada keuangan huria. Huria 8.750.874 rupiah. Pembangunan 1.140.800 rupiah. Sentralisasi manang pusat 7.626.465 rupiah. Jumlah 10.544.730 rupiah. Warta tambahan. Di hari Minggu tanggal 30 Agustus 2026 nanengro tapatupado papung amplop laho mengurupi dongata sa resort HKBP Kota Depok.
Molo tungadong pilihan na so tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi ma tu parhalado. Radedo hami paninggaton. Mauliate mahu pasat hami tu sude ruas naung pasahat to pilihan bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Agustus 2026. Dohot hamuliateon. Tuaka naso pasahat to dope taingot ma manginang. Makarikoton pasahatos sa ganupulan tuhuria marhite-hite paralado sektor tabi. Akatikting manang informasi na so hujaho kami, suang songoni manang tikting perhepengon lengkap, boima tajaha di harotas tikting manang warta jemaah digital, na bui dipindai marhite barcode manang QR code, naung rade di bangkut tabi. Songoni ma tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Sai di pasu-pasu tuhat tama peliani bahen sangap ni guarna. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita laos tapasaha ma pilihan sadaa dohot sadabi.
dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli jamita di minggu tasadarion minggu pa-12 hodong Trinitatis. Iman atar surat di suratnya Apostol Paulus madapoton huria Efesus bidu 4 ayat 7 ayat 10 onom. Hujaha mahatani turpuhi hamuna ka damang dok dainang remaja dohot naposo bulung tapai hutihut masong onom ma tar surat disi. Alai tu ganup hitabedo di basa-basahon asi marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus dibaheninin nado nunga manaik ibana tugijang ditabad do banu natar hurung dilehod do silehon-lehon tu akka zolma alai nakok pe ibana naung tuat do ibana jumolo tu inganan na ditoruni tano ibana naung tuati laos ido nama naik tu gijang ni saluhut banua gijang asa digohi sasude. Laos ibana do mangalehon deba gabe apostel, deba gabe panurirang, deba gabe evangelis, deba muse parmahan jala pangajari, pature-turehon akka nabadiai, laho mangulaho tohonani, pauliulihon daging ni Kristus. Pai masahat hitas saluhut tuha sa daun ni haporseaon nang parbinotoad di anak ni debata gabe jolma natang jala matoras situtu mangihuton hagogok ni ripas ni Kristus. Asa unang behita dak danak akan na pinalidak-lidak jalan na pinabuabuan ni pangobus ni ragam ni poda binahen ni pangaliluhon ni zolma dohot akal na paoto-otohon. Gabe parhasitongan hitatahe di bagasan haholongoni jalan lamagodang mahita dina saluhut mangyahi ibana ului ima Kristus. Sian ibana do sadok dagingi di padomu jala martomu tiniop ni sude urat-urat pangurupi gabe lam magodang dagingi mangihuton pangulaon ni ganup ruas di bagian nabe pinauli-uli di bagasan haholongoni ido sahatna. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Hamunak kadamang dot dainang topik ni ibadah ta togu rak zuhita mendoa kamanginang. Mau lihat emak biharong akan hurang mudum rupani asa terdungu. Togu marsitiopan tu hati goran. Teguh berpegang pada kebenaran. Alani ita sukum mazolo ahado hati gorani. Apakah kebenaran itu? Hamunak kadamang dok dahinang nuaingon pagoda kudo zolma naboy mabuat referensi taringot tu manut Tuhon suatu kebenaran. Banyak referensi yang bisa dibuat manusia untuk menentukan kebenaran itu. Adong don nama buat ada yang mengambil merujuknya pada kebiasaan yang berulang-ulang. Itu asa muncul membenarkan kebiasaan. Ngasongoni masa inna kan. Alan itu molo na jarang do di ulahon olo do dang dianggapi gabe hasitongan. Jadi kebiasaan yang berulang-ulang bisa dianggap menjadi kebenaran. Adong do muse na mendasarkan ni marhite padapot ni akka ahli-ahli manang tokoh-tokoh terkenal
Hidup benalas rohani zolma mengutip pernyataan-pernyataan nih sahalak tokoh na menurut ibana menjadi favorit, menjadi idola. Jala say olo do sumitong hata ni si gogo suara sian nagale-gale. Gabi omma dianggap kebenaran. Nang pengasahala. Alay-ala nagugo madrokon gabi sitong. Ido asaulo do muba prinsip ni sahala hela isi do dang disi simatuana. Ido benar salah. Ala ni pengaruh tokoh-tokoh tertentu. Adong do muse naboy memvalidasi hasil tongani marsite akka informasi na viral. Gabi ma dianggap hasil tongan. Alai turpuk tahu nak kadamang dok dan firman Tuhan ini menegaskan kepada kita bahwa kebenaran itu adalah Dia. Isemai. Beberapa ayat yang mendukung dari nas khotbah kita adalah Dia yang telah naik di tempat tinggi dan yang telah turun ke bagian bumi yang paling bawah. Isemai yak kamanginang Yesus Kristus. Ido hasit tongani. Ubana boy tazupang di Yohanes 14 ayat 6. Akulah jalan kebenaran dan hidup. Nah, Kristus do hasit tongani. Dang hasomalan ni zolma mabain gabi hasit tongan. Dang ala na pinadok ni toko-toko besar asai hasit tongan. Jala dang ala na ino yang lagi tren lagi viral gabi hasit tongan. Siapapun yang mengatakannya kalau sumbernya adalah Alkitab, itu sudah pasti bahwa kebenaran itu adalah Kristus. Sian pengakuan itu hamunak kadamang dok dainang boy taat tusi molonunga Kristusido hati gorani berarti ikon Kristusido pusat ni kehidupan bergereja. Kristus harus menjadi pusat kehidupan bergereja, di mana di dalam gereja itu ada rupa-rupa kasih karunia yang menurut ukuran pemberian Kristus itu harus hadir. Sahalina iko Kristus do nagabe pusat kehidupan sebagai pemilik kebenaran manang kasih tongani. Odo na nodolhon ni Apostol Paulus di Huria Efesus langsung ni madihitak kadamang do dainang nagabe bagian penting ni pangazarion taringot tu ahado peran ni ganupita molo marojahat tu hasit tongani. Apa peran setiap orang ketika dia berdasarkan kepada kebenaran itu, yaitu Kristus. Nah, sebelumnya memang sudah ditekankan Rasul Paulus bahwa kita sebagai jemaat Tuhan yang berbeda-beda dengan berbagai karunia itu, betapa pentingnya kita memelihara kesatuan. Kesatuan roh, yaitu yang bersumber dari satu kebenaran itu, yaitu Kristus Yesus. Dungi di patorang ibana makadamang dok dainang hasadaon ni garejai dang nabulus sada satu karunia, bukan. Tetapi perbedaan-perbedaan yang hadir di dalam gereja itulah yang menjadi kesatuan. Karena Kristus sebagai kebenaran itu memberikan kasih karunia dan karunia itu berbeda-beda. Marasing-asing do si lehon-lehon ni debata. Jala tayo makamang do inang. Perbedaan karunia-karunia na nilehon ni debata tu hita dang mabani hita gabe terpecah. Justru di dalam kesatuan itulah, di dalam perbedaan-perbedaan itulah, perbedaan-perbedaan karunia itulah kita harus semakin bersatu. Na pinadumuni sada nilai kebenaran. Alanitas sulik ma hatani debata ditikyon. Kusabar dohita ala molo minggu keluarga dang adong kur tabaga janggu jamita. Itu kan? Siap dohamu 1 jam 3 ita. Berarti sebelum masuk siang manonate. Nah parzolo kadamang dok nanang yang pertama, setiap orang percaya siapapun kita telah menerima anugerah dan karunia dari Kristus. Ada dok kedaya pitu pergi jang nai bodo tazaha mazua manginang.
tetapi kepada kita masing-masing telah dianugerahkan kasih karunia menurut ukuran pemberian Kristus. Kepada kita semua. Dangadong nanggusada nasodilion hita asiasi. Setiap orang menerima karunia kasih dari Kristus. Sehingga tidak ada anggota tubuh Kristus itu yang tidak memiliki tempat dan kegunaan di gereja. Ikon ta'au hododo jala porsia hita isi. Dangadong nanggosada hita nasodilio debata asiasi. Dangadong sudido berbeda-beda. Karunia itu tentu mau mengalamatkan bagaimana, terutama bukan untuk menunjukkan kehebatan manusia. Molo dilihat debata karunia maride danga sahebat ibana di sini. Molo dilihat debata karunia marhata dang asa hebat ibana di sini. Molo dilihat debata di mana karunia berdoa untuk menyembuhkan dangna hebat ibana di sini. Daung. Tetapi supaya Kristus dimuliakan. Alani doa makkada mangdok dainang. Kita pastikan dulu ikon turohatta doon madrokon dia upe adong do dilihat debata asiasi. Dalam diriku ini kita harus mengatakan itu secara iman. Dalam diriku ini Tuhan pasti memberikan kasih karunia. Mari kita selidiki. Asa unang adong jol mamakilala dang argahi bana. Jaladong dua kemungkinan yang terjadi kamanginang molo songonon. Parjolo molo menganggap do karunia si leon-leon ni debatai gabe prestasi dot prestise ni ajol maon. Dipakai main tugijang ni roha. Molo makilala ibadah dang adong. Olo may ibana gabe minder. Maka dapat kita pastikan kita tidak memiliki alasan untuk menyombongkan diri atas apa yang kita miliki, atas karunia-karunia yang kita miliki. Karena suatu saat Tuhan bisa mengambil itu. Molo kanauli suarana dipakai maride mamuji debata. Molo saya pakai bodoh buati. Holani bay marporo, botamu do marporo. Dan pola terjemah ni patora kamu mentok kaya anak kotai. Holani bay marporo torsiga do sudi. Tidak ada yang disombongkan. Molo di leon asiasi marhiti hamoraon dan jadi hagi jakonon. Aisak kidok mata do boy pamasaon ni debata boy mangagohoni. Tidak ada segala sesuatu yang kita miliki ini untuk akhirnya kita jadikan untuk menyombongkan diri dan juga untuk menghina orang lain. Itu benar di baru hatani debata di tikion. Setiap anggota tubuh itu, tubuh Kristus itu memiliki kasih karunia yang fungsinya itu diberikan oleh Kristus. Jalan apa na mangiut si anonima. Amang inang unang tabading badikon karunia. Nadi hita dohot nadi dongan. Jangan banding-bandingkan. Kita harus pastikan itu Tuhan memberi perbedaan itu tola untuk kesatuan jemaat. Asa masih hukupan dia kahagaleon. Jala kahalubiat tay makukupi nagale tarurupi di bagasan hagaleon na. Di sido karunia yang kamanginang. Jadi kita yang perlu dalam diri kita adalah kita tanyakan Tuhan, bagaimana karunia yang Engkau berikan dapat menjadi berkat bagi tubuh Kristus ini. Kesukunot tado silihon ni debata. Wado bayanok kulahu mamakai Tuhan sadaun ni pamatang ni Kristusi. Asa marguna jala marlaba silihon ni debata. Napa duaon bahwa karunia dan pelayanan itu diberikan untuk membangun. Pauliulihon. Jadi bukan memusatkan perhatian pada diri sendiri. Songon nahu palubah nak kaningani asa jagoau. Asa hebatau bereng dongan. Daun. Lahu membangun pamatang di Kristus itu. Maka Paulus menjelaskan beberapa pelayanan yang diberikan Kristus kepada gereja. Ada tadi rasul-rasul, nabi-nabi,
pemberita Injil, gembala dan pengajar, dan dalam dunia modern ini banyak karunia. Ada karunia untuk memahami teknologi. Akan mengatusi kecanggihan teknologi, unang tung lea di bait dongan nanaso mengatusi. Ikut tak sadari do perbedaan ini, nah pasti ketika kita bisa melihat kelebihan orang lain, di dalamnya juga pasti ada kelemahan. Ketika kita menemukan secara fisik atau psikis kelemahan orang lain, kita harus yakin juga bahwa di dalam dirinya juga Tuhan menitipkan kelebihan. Arang do hahurangan mua manginang, alai sudia do hahurangan, daun. Pasti ada kelebihan. Arang do halubian di ganup zolma di lewat debata. Ima sudah pakyot talau pauliulion pamatang ni Kristusi. Asa denggam merdalan pamatang ni Kristusi ima huriai. Alani dok kadamang do idang dang tarulani sasa halak zolma pamatang ni Kristuson. Dang tarulani pedita sahalakna. Dang tarulani situa sahalakna. Dang tarulani ruas sahalakna. Alai tarulahon sude marhite nama sibuat ulon nabi hobartu silehon-lehoni. Maka gereja yang sehat bukan gereja di mana hanya beberapa orang bekerja. Nah godangan gereja lomoro hana holani mana nih sih? Unarung nasing mangatusi asa si paimai mau di bana. Ikut tak sadari do di ragam-ragam niasiasi sudah berperan. Salah satu yang penting kita lihat, kalau nanti orang-orang yang terlibat dalam pelayanan sekarang menjadi tua dan tidak sanggup lagi, adong do di parade regenerasi. Di parade do zol malah makobasi muse. Manang dung selesai bana tugasna di panok noti ma met tidang tolap manang nasonido. Perlu donak kamanginang, tabereng. Jangan bangga kalau bekerja sendiri. Dulu ya karongan naboy manggulahon, ay sudi do titipon debata. Songoni do nang ditongan di jabu, ikut tabereng do potensi do naboy bainon ni anak kota. Molak kaparhata adat, imemehot tu anak konai, asai boto adat. Akaulau di gereja, imemehon tu anak konai, ulau di gereja. Lalu terjadilah regenerasi. Jangan suka bekerja sendiri, apalagi dalam satu masa. Maka gereja yang dewasa adalah gereja di mana setiap anggota menyadari bahwa dirinya adalah bagian dari tubuh Kristus itu yang harus punya tugas dan tanggung jawab dalam pelayanan. Pemimpin yang sejati juga bukan hanya orang yang mampu melakukan banyak hal. Adong do leader-leader naboy berengotta sebagai potensi membangun gereja, tapi dia juga tidak bisa bekerja sendiri, harus bersama-sama. Korap. Itu tabayak koma. Mula marjamita awison alay dang adok kamuisi nama huamay. Mula zaman ni Covid paling tidak adong do kamera kan. Alay mula sa halak kuduison marjamita ay dang adong zolma. Abuam matu rumah sakit Marzuki songon nahurak ku bereng dang pola makatay zol bala di buti inna. Maka kita saling memerlukan, saling membutuhkan. Isod do bagian-bagian ini ikut tarida. Jadi setiap orang Tuhan titipkan itu untuk membangun kesatuan dalam jemaat itu, sehingga semuanya secara bersama menikmati pelayanan gereja. Yang ketiga adalah tujuan pelayanan kita itu adalah untuk kedewasaan rohani. Taja hamad zua manginangai sapultului ado di badisi. Sampai kita semua telah mencapai kesatuan iman dan pengetahuan yang benar tentang anak Allah, kedewasaan penuh dan tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus. Tujuan utama dari kehidupan Kristen itu bukan hanya sekedar menjadi aktif dalam pelayanan, sekedar aktif dalam kegiatan gereja,
Seseorang boleh saja dapat sangat-sangat sibuk di gereja, tetapi belum dewasa secara rohani. Boy do sahalak holan di gereja ulau na terus aledang dewasa secara rohani. Jadi Paulus menunjukkan bahwa ukuran kedewasaan orang percaya itu adalah semakin bertumbuh menuju kepenuhan Kristus. Ahadu lapatan in. Kristuslah yang menjadi ukuran dan arah pertumbuhan kita. Kristus itu. Jadi kedewasaan rohani itu terlihat dalam perubahan cara berpikir, dari sikap, dari perkataan, dalam mengambil keputusan, dan cara kita memperlakukan orang lain. Jok-jok pehita tu gereja anggota argahod dodong atta dan adong labani. Di gereja pehita ganupari anggo murado hita merdadi si parekelan do hita di sini. Tungbu ita hapalak kabukku di sudi manang gudang korta boto anggo murado hita maben haci rohani dongan dan adong labani. Ido banadang marlapatak kape aktif di gereja ala yang go tong do nakkaning ini song natagwari nakkaningani pakatayonna pangalahona cara berpikirna do cara memperlakukan orang lain. Ala ini perlu tasuk kunak kamenang. Kita perlu bertanya kepada diri sendiri kita, apakah iman saya sudah semakin dewasa? Apakah saya sudah semakin mengenal Kristus? Apakah karakter saya semakin mencerminkan Kristus? Atau apakah saya masih mudah tersinggung dan sulit mengampuni? Beado piadong sakita manginang terus dunia di gereja lai saya rok katana do apala Tuhan gina merdomui tanorara senna. Tangadong gunana. Kecewa itu manusiawi, tapi mendendam itu adalah lari dari Kristus. Sudah hita hea muruk, sudah. Alai bohado hita mamak kemuruki, marhite bisukta gak bilang pola makkorhod dosa. Nah, salah satu kasus-kasus yang sedang terjadi di dunia sosial adalah soal membuli membuli dongan. Anak-anak kami jangan mau membuli siapapun. Apapun keadaan orang lain, mari kita terima dia sebagai sahabat yang Tuhan titipkan dan pastikan dalam diri kita dapat melihat di dalam diri sahabat kita pasti ada kelebihan, karunia-karunia yang Tuhan titipkan. Jadi pertumbuhan rohani kita bukan hanya mengetahui lebih banyak tentang Kristus. Godang gojol maboy patorang torak ko Kristuson. Godang doboy patorak kon hatani de bata. Dakkolan di sini, tetapi harus sampai kepada menuju menyerupai Kristus. Nilai-nilai yang Tuhan embankan kepada kita. Napa opaton hamak kadamang dok dainang, orang percaya yang dewasa tidak mudah diombang-ambingkan oleh ajaran-ajaran yang menyesatkan. Relevado on dihita, ala naking gudang ipoda, begitu banyak ajaran-ajaran yang bisa menyesatkan. Termasuk ajaran ada namanya Kristen progresif yang katanya seperti ini. Kita tidak perlu percaya kepada Kristus, yang penting berbuat baik saja. HP ngatadok nakin di Yohanes 10 pa ayat 6 di dok tuata Yesus, akulah jalan, kebenaran dan hidup. Tidak ada yang sampai kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Ala di kod di bagasa Kristusido hita manada hasitongan jala ala na manada Kristusido asaboy tapatupa akaulon na dinggan. Karena kita mengenal Kristus maka kita berbuat baik. Maka perbuatan baik kita itu adalah karena Kristus, bukan karena kemampuan kita sendiri. Tapi yang maka menginang ajaran-ajaran na asing di tengah-tengah ni godang ni banyaknya informasi. Kita buka YouTube hari Minggu, banyak sekali khotbah. Setiap hari banyak renungan. Banyak video-video yang pendek tentang renungan-renungan.
banyak kutipan-kutipan Alkitab, banyak pendapat-pendapat teologis, dan berbagai ajaran yang dapat dengan mudah kita akses di media sosial. Tapi pastikan dulu, apakah itu ada pada kebenaran Kristus. Suatu akka pikiran nizol madonya namanginang alahirana Alkitabiah. Seperti sudah teologis, padahal tidak. Maka dapat kita pastikan juga tidak semua yang menggunakan istilah Kristen atau tidak semua yang mengutip ayat-ayat Alkitab itu otomatis sesuai dengan kebenaran firman Tuhan. Ay mardatu piarong godatu ibuka Bibil. Dungi tadok ma Bibil lu ibuka. Ada banyak ilmu pengetahuan yang menyaru seperti ajaran Kristus, tetapi tidak. Omak kamanginang namat saya perlu berengota. Potensi na boy manegay haporsyota. Terlebih kepada anak-anak kami, remaja dan naposobulung yang gampang bergaul dengan AI, ya. Sedikit-sedikit tanya AI, sedikit-sedikit tanya. Olo gabe nang pos berohana tu hasit tongan nang adong didirina. Iboto nina tolu tabbawalu 10 sada. Alek ko jolo sukunon nyodo AI. Angay boto ibana. Segala sesuatu lapor ke aplikasi-aplikasi artificial intelligence. Hati-hati dengan remaja dan naposo, harus back to Bible, kembali kepada Alkitab. Itulah kebenaran mutlak. Maka dapat dipastikan bahwa setiap orang yang hidup di dalam berbagai ajaran-ajaran ini harus fokus kepada Kristus sebagai nilai kebenaran yang murni. Yang kelima, bahwa kebenaran itu harus dinyatakan dalam kasih. Ikut di bagasan hati gorado patuduhonon holong niroha. Ayat 15 rak johita majah manginang. Tetapi dengan teguh berpegang pada kebenaran di dalam kasih, kita bertumbuh di dalam segala hal ke arah Dia, Kristus yang adalah kepala. Jadi kita perlu lebih melihat ayat ini untuk memperlihatkan keseimbangan yang sangat penting dalam kehidupan bergereja. Kebenaran dan kasih tidak dapat dipisahkan. Arung do potensi salah memahami soal kasih dan soal kebenaran. Abu kita pahami secara gampang. Wayak kamanginang, songonon. Ada orang yang mengatakan mengasihi, lalu menunjukkan kasihnya kepada sesamanya, tetapi kehilangan kebenaran. Molodong sakita na toras mabapamajahu ya nakonna, ala holong rohana, ngasalay molodang hasito ngabe na menjaga ibana. Alay sabalik na piak kamanginang, unang ala ni napadokon hasitongan hati gorani gabe mago holong ni roha. Jangan karena mengatakan kita mengasihi orang, kita mengasihi sesama, tetapi kita kehilangan kebenaran. Dan jangan juga mengatakan kita harus menyatakan kebenaran, tetapi menghilangkan kasih. Dang bui songoni, ikorap dua sado. Ada orang yang lebih menekankan kebenaran tetapi menyampaikannya dengan sikap kasar, dengan sikap merendahkan dan melukai hati sesamanya. Itu merusak kasih itu. Jaunang tapa biasa-biasa madok kosongonon. Au melumuru piau alani holong neraku doto. Dilegitimasi kemarahan-kemarahan, bahkan perkataan-perkataan kasar untuk menyatakan kasih. Inna songni do buayan-buayan yang mengatakan kasih tetapi kehilangan kebenaran. Maka kebenaran yang disampaikan tanpa kasih juga dapat menjadi alat untuk menghakimi, menghumi ka dongan dia kaurangan. Maka Bapak Ibu dan saudara-saudari dalam keluarga, dalam gereja, juga dalam masyarakat, beranilah menyatakan yang benar, tetapi jangan menggunakan kebenaran itu untuk merendahkan orang lain. Tegurlah setiap orang dengan kasih, dengan tujuan untuk memulihkan, bukan untuk menghancurkan. Pertahankanlah kebenaran itu tanpa kehilangan kerendahan hati.
Adong do julma jujut madok tegas iko manonggaki. Sadok iko disiplin do hita inna. Pokok na tepat waktu dang boy hurang, dang boy lobi. Alay dang diulahon. Di mana terlebak parjulu? Ado lapatan ni ketegasan di sidang adong. Jadi harus dilaksanakan dengan keseimbangan. Kebenaran tanpa kasih dapat melukai, tetapi kasih tanpa kebenaran dapat menyesatkan. Dalam Kristus keduanya harus berjalan bersama-sama. Nah parpudiak kadamang dok dainang, pertumbuhan gereja terjadi ketika setiap anggota jemaat melaksanakan bagiannya. Ado bagian muak kamanginang, adong do. Adakah bagian-bagian yang Tuhan titipkan bagi kita sebagai warga jemaat? Adong. Alani tapak kemayak kadamang dok dainang. Lahu pauliulihon huriani Tuhani. Dan akhirnya Bapak Ibu dan saudara-saudari ada 3 pesan untuk penegasan pesan firman Tuhan hari ini. Kristus, yang pertama adalah Kristus sebagai sumber karunia. Segala kemampuan dan pelayanan dalam gereja berasal dari anugerah Kristus dan alani manol jolma. Yang kedua, Kristus adalah kepala gereja, maka gereja bukan milik manusia atau kelompok tertentu yang mungkin memiliki sesuatu untuk ditunjukkan dalam pelayanan. Kristuslah kepala, Kristuslah pusat dari segala sesuatu dan arah kehidupan bergereja. Karena kebenaran Kristus itulah yang mutlak. Maka kita harus tahu, sudehi tak kamanginang, napatuluhon, Kristus adalah tujuan pertumbuhan iman kita, bukan manusia. Maka hendaknya kebenaran Kristuslah yang bersemayam di dalam hidup orang-orang percaya. Amin. Mau lihat ya Tuhan, nungahu jalo hami hatabo halitod dinami. Hami matutu pamatang ni Kristusi, tiniup ni urat-urat pangurupi. Na marasing-asing do hami saluhna. Halaisada do hami. Molo pedi lehokko akasi lehon-lehon namibar. Asing sian akadongan nami. Nang paikyon nami do Tuhan pasauton hasitong do hati gorami. Atau ngurupi mahami Tuhan laho patupahon. Pasauton dohot mamakke akka potensi na adong di diri nami be. Asa gabi parhasitong kami alani Kristus Yesus Tuhan nami. Mau lihat ele Tuhan. Iba ini pasu-pasu mahami saluhu na asa taruli diartanom margai. Gabe pararom mohami laho pasauton hasadaon ni pamatang ni Kristus di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu hami marhitiak kasih lehon-lehon mi asa marsangap guarmu ganup sian hami ganup marsada-sada. Tuhan diakka pergumulan ni ngolu saya tupak urupi jala pergogoi sude hami ruas ni huriam. Ganup keluarga asa totong margogo mangadopi di bagas sada ni roha marsiru padohok marsitukolan. Sian akayanakon ama dohot ina rodi sude akka pangisi ni bagas. Songon itu Tuhan di bagas ragamnya ka pergumulan totong dongani hami asa margogo jala saut lomoni roham di tonga-tonga ni ganup keluarga di ruas di huriam. Pinuji maguar mo Tuhan nami marhiti Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Ada orang somerede hitak kadamang dok dainang hu informasi hok kami non dina mulakan nok kita sipul ibadah di jolo mahita marsi jalangan siap pitu habirang omma hita harwaran non ala dong kegiatan yak kaya nak kota sekolah minggu di Toru. Nah mungkin anon boy gabe terganggu proses hita harwar siap bagas karijaun. Songoni mah pangido kami asa kamang hari tahun anon ditutup ma pitu utama sianom mahita harwar. Mari de mahita siap buku de nomor 720 walu.
yakon mapeliata. Halidi bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jalar ramoti. Asa huparasiyang hami pilihanon, pati bulon harajaon mo ditong-atongan ni huriam dohot ti portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame jala jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin.